דאס איז די שטן, די שטן שעמט זיך נישט צו קומען צו א מענטש נאכאמאל און נאכאמאל, א זאך וואס א מענטש ווייסט, ס'איז א מציאות, ס'איז א, בעל דבר איז אזא מין כח הרע, א מין כח הקליפה צו נעמען א מענטש און אים מחליש דעת זיין. שטייט אין, מ'זאגט אין איכה תמי' זאגט תשעה באב, קרא עלי מועד לשבור בחירי, אבער דאס דארף זיין צדיקים טייטש קרא עלי מועד, בעל דבר מאכט א יום טוב, לשבור בחירי עס קען צוברעכן אידישע בחורים, קען צוברעכן א בחור, בפרט א בחור עיקר מלחמה מיט א שטן איז אין אינגע יארן. צוברעכן א מענטש, וואס איז ווערד דיין דאס איז שבת פאר דיין דאווענען, עס איז שבת פאר דיין לערנען, אזוי אזוי שפירט מען יעדע זאך, און די שיעורים איז אזוי רב איז נאך מער, עס איז דא ספרים הקדושים, א מענטש קען מעסטן ווי דאס דארף זיין די גרעסטע חיזוק, א מענטש קען מעסטן ווי גרויס א זאך איז אין הימל, ווי גרויס ווי מיט די בעל דבר פארלייגט זיך, מען זעט אסאך מאל א זאך, א מענטש וויל טון א זאך, און עס איז דא אזעלכע סגולות, אזעלכע מניעות, אז עס איז נישט נארמאל. דאס איז דאס דארף זיין געגעבן די גרעסטע חיזוק אמאל די צייט די הייליגע ריזשינער האט געזאגט מען איז געקומען ס'איז געווען דעמאלטס אפיקורסים די משכילים האבן צושפרייט אפיקורסות אין אידישע שטעטלעך און דער איז געווארן פארכאפט יענער איז געווארן פארכאפט מען האט געדארפט ליינען א ביכל און מען איז געווארן פארכאפט היינט דארף שוין נישט ליינען קיין ביכל מען קען געבן א א קוועטש אויף א כלי מען זעט זיך אן לא עלינו אבער אבער עס איז אמת געווען מיט ביכלעך, מען פארשטייט ביכלעך מיט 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 ליצנות פון פון קעגן די אמונה, אזוי האט מען פארכאפט כאילו משכילים זיין מער אויפגעקלערט און וויסן. איז געווען א שטעטל די משכילים האבן זיך זייער צושפרייט און און עס איז אזוי געווען אז די ערליכע די וואס האבן זיך געהאלטן ערליך זענען זענען געווען ארימע לייט און די משכילים זענען געווארן מאדערן און אפגעלאזט אביסל אידישקייט זענען אלע געווען עשירים. איז געווען א ריזשינער חסיד אין דעם שטעטל, מזכיר דעם הייליגן ריזשינער אז ס'איז א מורא'דיגע צרה אין דעם שטעטל, איך האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט אז ס'איז א מורא'דיגע נסיון פאר די קינדער, פאר יעדעם, אז מען זעט אז די וואס לאזן אפ אידישקייט זענען מצליחים ביזנעס זיי זענען גרויסע מיליאנערן, די וואס האלטן זיך ערליך זענען אפגעריסן ארימעלייט. די קהילה האט אים געבעטן א ברכה אז ס'זאל זיך change ן די מצב, ווייל ס'איז א מורא'דיגע נסיון. פרעגט דער ריזשינער, און זיי טוען נישט תשובה די משכילים פון לכבוד דעם? זיי טוען נישט תשובה? און זיי שטייען און קוקן, וואס הייסט פון דעם זאלן זיי תשובה טון, פארקערט ס'איז דאך א נסיון. וועט עס דארף דאך דעם אליין שטיצן, קען דאך דעם אליין זיין ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, וויאזוי קען טאקע זיין אז אז ווער ס'לאזט אפ שמירת שבת צו איך ווייס וואס ווער ס'ווער ס'שיקט נישט קינדער אין חדר וויפיל איך ווייס שוין וועלכע level מ'האט געהאלטן דעמאלטס, ווער ס'לאזט נאך אידישקייט איז מצליח, קען עס זיין אזא זאך? נישט מעגליך אז עס איז אליין פער צופאל אזוי און אזוי, אפילו ווער ס'איז נישט ערליך איז מצליח, נו, קען אויך זיין א נסיון, אבער אז די אלע זענען מצליח איז דאך פשוט, דער אייבערשטער וויל געבן א נסיון, דער אייבערשטער געבט א כח פארן שטן מנסה צו זיין אידן, גרעסער צו מאכן די שכר לפי צער האגו. דארף מען דאך דעם אליינס תשובה טון, אסאך מאל א מוטיגע מוסר השכל, אסאך מאל א מענטש זעט ס'גייט אים אזוי שווער אין אידישקייט, אין לימוד התורה, אין שמירת עיניים, ס'איז זומער יעצט, און בכלל היינט מיט אלע כלים שוין א גאנץ יאר, מ'האט שוין א גאנץ יאר סייעתא דשמיא, זומער ווינטער, ס'איז ווי יעדע זאך, א מענטש שטרענגט זיך אנשטרענגען ביים דאווענען, מ'הייבט זיך חוזק מאכן, מ'זאל זיין א פרומער, וכדומה יעדע זאך, אמאל א מענטש קומט אים אן אזוי שווער, און זאגן ספרים נישט איך זאג עס אלע ספרים אויס זאגן דאס אליינס דארף זיין די גרעסטע חיזוק זעהסט דאך אז די בעל דבר פארלייגט זיך אזוי דער וואס מ'פלעגט נאכזאגן פאר זיין טאטן קדושת יום טוב אז ס'דא א גמרא מסכת שבת די גמרא זאגט אז ס'איז דא א הלכה דארט אין אין יציאת השבת אז אז מ'טאר נישט אנהייבן א גרויסע סעודה, ווי כתוב אין גמרא, מ'טאר נישט אנהייבן אז וואשן זיך איר פאר מנחה, ווייל ס'קען זיך פארשלעפן צו פארשפעטן מנחה, אבער אויב מ'האט שוין אנגעהויבן די סעודה, איז חילי אין מפסיקין, מ'האט שוין אנגעהויבן די סעודה, קען מען שוין ממשיך זיין, מ'האט שוין דאווענען מנחה שפעטער, מ'רעדט דאך ס'איז דא צייט, ס'טוט זיך אין די גמרא. פרעגט די גמרא צוויי קשיות, איינס, און פרעגט די גמרא וואס הייסט מ'האט שוין אנגעהויבן די סעודה, וואס הייסט שוין אנגעהויבן די סעודה? זאגט די גמרא אז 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 מ'האט זיך נאר געעפנט דעם גארטל, אמאל פלעגט מען גיין מיט א טייטן גארטל, מ'האט זיך געעפנט דעם גארטל צו עסן די סעודה, זאל מען זיין טייט, מ'האט זיך געעפנט די גארטל, הייסט שוין אנגעהויבן די סעודה. פרעג מיך נישט שטיין, איך פרעג מיר צוויי קשיות, איינס, דאס איז א טרחה אנצוטון, צוריק אנצוטון די גארטל איז א טרחה, מ'קען מיינען אז מ'האט שוין אנגעהויבן די סעודה, מ'האלט שוין ביי די סעודה, מ'מוז אוועקגיין פון די סעודה גיין דאווענען, ס'איז עפעס א טרחה צו צוריק אנטון די גארטל, דאס הייסט שוין א טרחה, מ'איז נישט מטריח, ס'איז א טרחה אנצוטון די גארטל, ועוד פרעגט די גמרא, זאל מען אזוי דאווענען אן די גארטל, קען מען אזוי דאווענען, ס'איז זאל זאגט די גמרא ניין, ס'איז א מצוה אנצוטון א גארטל, היקן לקראת כסא. די מפרשים פרעגן אז איך נאר פארענטפערט די צווייטע קשיא, געהאט צוויי קשיות, איינס אז וואס איז די גרויסע וואס איז שוין די גרויסע די גרויסע גדולה אנצוטון א צוריק אנצוטון דעם גארטל, דויערט דאך א רגע, ס'איז דאך א גרינגע זאך, ס'איז נישט קיין טרחה, זאל ער צוריק אנטון דעם גארטל, ס'איז נישט קיין טרחה, ס'האט שוין אנגעהויבן ער דארף צוריק דרייען, נישט צוריק דרייען, ס'איז נישט קיין טרחה. צווייטע קשיא איז געווען, די גמרא פרעגט אז האסט דאך נישט, מ'קען דאך אזוי דאווענען, זאגט די גמרא פארענטפערט די צווייטע קשיא, אז ס'איז א מצוה אנצוטון א גארטל צום דאווענען, ס'איז א מצוה צוריק אנצוטון דעם גארטל צום דאווענען, היקן לקראת כח ישראל, אבער ס'איז שוין פאר די ערשטע קשיא. אזוי ווי משך די מפרשים איז עס תוס' רעדט נאך פון מיין איז עס די סיאנס געזאגט ניין די גמרא פארענטפערט דאס קאר די תירוץ א תירוץ אויף ביידע קשיות די ערשטע קשיא איז א תירוץ איז דאך א גרינגע זאך אנצוטון א גארטל יא ס'איז א גרינגע זאך אנצוטון א גארטל אבער ס'איז א מצוה אנצוטון א גארטל איז עס שווער ווי די גוטע יאר א קלייניקייט אנטון א גארטל מיר קענען זען בחוש פארציילן גייער צדק פארציילן גייערים וואס האבן שוין געווענליך א גר וואס וואס מ'רעדט פון ערנסטע גייערים. וואס וואס בית דין הייסט עס שוין חדשים אפילו אפאר יאר פאר דעם אנהאלטן אלע הלכות ווייל ווען עס ווערן א איד ווערן מחיוב במצוה זאל ער נישט נכשל זאל ער נישט נכשל ווערן עס איז שוין צוגעוואוינט זיך זיי האבן דאך נישט קיין חינוך א גוי האט דאך נישט קיין חינוך זאל ער האבן חינוך כאטשיג א שטיקל training גיין דאווענען לערנען האלטן נישט אין די הלכות בשר חלב כשרות אלעס ביז ער ווערט בית דין זעט שוין ער קען די הלכות איז ער ראוי זיך מגייר צו זיין. אזוי גייט עס זיי דערציילן אסאך גרים און גיורות אסאך interviews און צייט איז זיי זאגן אז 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 זיי האבן שוין געווען צוגעוואוינט ער האט שוין איינער זאגט ער איז שוין יארן לאנג אויפגעשטאנען צום דאווענען זמן קריאת שמע יארן צוויי יארן א צי צוויי האלב יארן א צי דריי יארן א צי א טאג נאכן גירות האט ער נישט געקענט ארויסקומען פון בעט פון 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 ער האט זיך נישט געקענט צוזאמקלויבן אויפצושטיין צו גיין דאווענען פארוואס ער האט שוין א נשמה איין זאך זאגן אלע גרים אלע גיורות ארום קומט ארויס פון די טבילה פון מקווה, שפירט מען אזא הארה, אזא ליכטיגקייט, א וואס מ'קען נישט מסביר זיין, ס'קומט דעמאלטס קומט אריין די נשמה, א אידישע נשמה, מ'שפירט עפעס א נייע וועלט עפנט זיך, אלע זאגן זיי די זעלבע זאך. אונז זעמיר אזוי צוגעוואוינט אוועקצומאכן אונזערע גייסט, אונז כאפט מען אפילו נישט, א אינגערמאן האט מיר געזאגט לעצטנס אז ער האט געדארפט גיין מיט א מיט א קינד, ער האט געדארפט גיין מיט א קינד אין שפיטאל פרייטאג מאכן stitches, און ס'האט זיך געשלעפט, מ'האט געלאזט ווארטן, ס'איז אויסגעקומען אז ער איז שוין געווען, ס'איז שוין געווען בזמן ער איז נאך געווען אין שפיטאל מיטן קינד. זיך געווען מיט די וואכעדיג אנגעטון, איך בין אריינגעפלויגן אין שפיטאל, אנגעטון מיט מיטן הוט מיט די רעקל וואכעדיג, פלוצים געווארט מיט די קינד, אזוי ווי ס'איז געווארן די זמן, איז מיר באפאלן א רואיגקייט, א מורא'דיגע רואיגקייט וואס איך קען נישט מסביר זיין, דעמאלטס האב איך געכאפט, זאגט מיר די אינגערמאן, א אינגערמאן א בעל פרנסה, טוט פרנסה, טוט אין ביזנעס, אבער ער איז א אינגערמאן וואס לערנט אביסל חסידות, מען טוט אביסל אין רוחניות, אין נפש ווי מען זאגט, און און און. איך בין דעמאלטס נאך געכאפט אז בעצם שבת קומט אראפ אזא שלוות הנפש, אז ס'קומט אריין א נשמה ס'איז עכט שפירט מען עס, נאר א גאנצע וואך קען מען זיך איינרעדן ווייל ס'איז די change, סתם א שבת קען איך מיך איינרעדן אה איך שפיר די נשמה, אה ווער זענען אונז שפיר מיר א נשמה, ניין קען מען זיך איינרעדן ס'איז ווייל מ'טוט אן שטריימל בעקיטשע, מ'גייט צום שול אריין, און מ'איז געווען אין מקווה, מ'קומט אן אין נאסע פיאות, און און מ'שטופט זיך אן שבת'דיג, און מ'נעמט זיך שוין די נעגל, קען מען זיך איינרעדן אז דאס ברענגט די הרגש אה. די וויי וואס מען שפירט ווען ס'ווערט שבת, אבער יעצט האט מיר דער אייבערשטער געפרואווט, יעצט האט מיר דער אייבערשטער געפרואווט, ס'איז נישט דא גארנישט קיין חיצוניות געווען, איך זיץ אין שפיטאל צווישן גוים, און אפילו צווישן שחורים, איך ווייס, ער זיצט דארט אין שפיטאל, איך מיין איך האב געווען אין די waiting room, האב איך געווארט דארט, מ'האט געלאזט ווארטן, און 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 איך זיץ מיט די בגדי חול, קיין זכר פון שבת, איך זע נישט קיין שבת לעכט אין די אויגן, און צווישן גוים. און און עס ווערט שבת איך שפיר א אלעס איז גוט, עס איז עפעס אזא מין relax זאגט מען אויף ענגליש, א מין שלוות הנפש, א מין כיוון ששבת. האב איך דעמאלטס געשפירט, אזוי איז מיין געמיינט, ס'איז מיין געמיינט, דעמאלטס האב איך געשפירט אז ס'איז ס'איז real, ס'איז און עכט שפיר מען עס איז reality, און ס'ווייסט מען נישט אז אונז שפיר מיר, די זעלבע זאך איז מיט יעדע זאך. א איד קומט אריין אין די סוכה שפירט א מתיקות, דאס איז די נשמה וואס שפירט, א איד קומט אריין אין די, יא, זעט זיך א סדר נאכט, ער שפירט א עונג וואס מ'קען נישט מסביר זיין, צו א אידישע שמחה, עס איז אוודאי געבט צו די גשמיות שטייט אין די תולדות איז מסביר די משל, מען גייט צו עסן צו טרינקען, די אייבערשטער וויל די גוף זאל מיטארבעטן מיט די נשמה, נישט אז די גוף וועט זיין צו נערוועז און אנגעצויגן אנדערע זאכן, אבער בעצם די נשמה, אונז האבן א נשמה, די נשמה איז א אלוקות, א חלק אלוקי ממעל ממש, חלק אלוקי ממעל ממש איז א. ס'איז ס'איז נישט קיין פשוטע זאך, דארף מען גלייבן דערין, דער בית אהרן זאגט אז די עיקר האט מען געגעבן דעם חשבון, פארוואס האסטו פארגעסן מיט א בן מלך, פארוואס האסטו פארגעסן מיט א בן מלך, כ'האב געהאט נסיונות, ס'איז געווען א שווערע דור, ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען אזא שווערע דור ווי היינט, יעצט אין ארץ ישראל דארף מען זיך שלאגן מכות רצח ביז זיי ווילן כאפן אן די כאפן אן די בחורים טראגן זיי אין מיליטער אריין, זיי זענען געענדיגט אלע מעשים, זיי האבן אויפגעהערט אלע jokes מוז איך גיין, די אמת איז ווען די מדינה איז געווארן פאר אכציג יאר צוריק, פאר פינף און זיבעציג יאר צוריק, האבן זיי זעקס און זיבעציג יאר צוריק, האבן זיי געכאפט בחורים מיט און ארומגעפארן מיט pickup trucks און געכאפט בחורים אין די גאסן אריינגעטאנצט אין pickup trucks געטראגן אין מיליטער אזוי ווי די קאנטאניסטן געהעריג כאפערס. זיי האבן געמיינט זיי קענען גיין אזוי ווי אין רוסלאנד ס'איז געווען זייער פלאן די ערשטע ציונים בן גוריון ימח שמו די אלע חברה זענען געווען עכטע שונאי הדת זיי האבן געווען היטלער האט נישט געענדיגט אויסרייסן מ'האט צוענדיגט אויסרייסן דארף צו finish ן די דזשאב און ווי איז געווען ער איז געווען די ערשטע ווער איז געווען די ערשטע צו vote ן פאר די מדינה האט מען אמאל געזאגט א א א ס'איז דא אין קרית יואל איז דא די די גוי'שע drivers זענען פון דזשארדזשיע דזשארדזשיע גרוזיע אסאך drivers קומען פון דארטן. האט מאל א driver, טראגן long distance, געוואלט ארויסברענגען אז די דזשארדזשיער זענען בעצם שטארקע אהבת ישראל, שטארקע אהבת ישראל, האבן ליב אידן, טענה'ט ער, און קיינמאל נישט געטשעפעט קיין קען זיין ס'אמת אז דזשארדזשיע האט קיין זאגן צו א historian אין די גאנצע history פונעם גאנצן גלות האבן די דזשארדזשיאנער קיינמאל נישט געטשעפעט אידן, אפאר drivers האבן שוין געזאגט כ'ווייס נישט צו אמת צו ס'נישט אמת, מ'איז נישט נאכגעגאנגען, און. און זיי זאגן אז די דזשארדזשיע אידן, די אידן זענען געוואוינט אין דזשארדזשיע די אלע יארן, האבן געהאט א מסורה, א קבלה, אז זיי זענען געגאנגען פון גלות, זיי זענען געגאנגען פון גלות, זיי זענען געגאנגען פון לאנד צו לאנד, זיי האבן געמאכט א סימן, די שבט, די משפחה, ווייס איך ווי, האבן געמאכט א סימן, אז וועלכע לאנד מ'האט זיי אקעגן קומען מיט ברויט און וואסער, אז זיי וויסן אז די זענען נישט קיין אנטיסעמיט, די זענען נישט קיין רוצחים, קיין חיות, דא קען מען זיך באזעצן. און די ערשטע לאנד זיי האבן אנגעקומען ביז גרוזיע. ביז דזשארדזשיע און דארט האט מען זיי אקעגן געגאנגען מיט לייגן ברויט און וואסער האבן זיי געוויסט פוי איישע דא האט מען אונז נישט פייניגן און מ'האט טאקע קיינמאל נישט געהארגעט קיין אידן ס'איז איינציגסטע וואס אזוי אזוי זאגן זיי זיי דרש'נען אריין ווען איך גיי נישט אריין אין דעם אבער איינמאל האב איך געהאט א דרייווער האט מיר פארציילט א ראיה אז זיי האבן אהבת ישראל ווייל סטאלין ימח שמו וזכרו סטאלין איז בעצם נישט געווען קיין רוסקי נישט געווען קיין רוסישער איז געווען בעצם פון דזשארדזשיע. און סטאלין איז געווען דער ערשטער ביי תש"ח ווען עס איז געווען א vote אין די UN צו מען זאל געבן פאר די אידן ארץ ישראל און זאל מאכן א מדינה פאר אידן צו נישט, סטאלין איז געווען דער ערשטער וואס האט געוואוט, רוסלאנד סטאלין, מ'ווייסט, געווען דער ערשטער, אמעריקע האט שפעטער געוואוט, קודם האט סטאלין זיך אנגערופן יא מען זאל געבן פאר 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 מעגעריע ימח שמו, וואס איז געווען א קאמוניסט, א געשוואוירענער קאמוניסט, די גאנצע חברה געווען רוסישע קאמוניסטן, עכטע פארביסענע קאמוניסטן יעווסעקעס, זאל זיי געבן א מדינה, קוק עס הייסט אהבת ישראל, דער ערשטער גוי וואס האט געזאגט מ'דארף געבן א מדינה, געזעסן אזוי שטיל, איך טראכט צו מיר, אוי האט ער נעבעך גוט געזאגט, ער איז געווען דער ערשטער, דער גרעסטער רשע אכזר אין די היסטאריע, סטאלין איז אזוי proud מיט אים, דער גרעסטער אכזר אין די היסטאריע, זאגן ער געהארגעט מער מענטשן ווי היטלער, ער איז געווען דער ערשטער וואס האט פארגינט פאר אידן אזא אזא מין KGB, אזא מין שלטון וואס זאל אויסרייסן, אין אנפאנג האבן זיי גענומען ממש ווי אין רוסלאנד, זיי האבן געכאפט בחורים אין די גאסן, פאר דא אלטע אידן וואס איז אכציג ניינציג יאר געדענקט דאס נאך, כאפן בחורים אין pickup trucks אריינגעווארפן און געטראגן אין מיליטער, און אזוי געווען אנפאנג, אבער עס איז געווען, עס איז דאך געווען לוחמה מלחמת השם, האט לוחם געווען ארץ ישראל מיט מסירות נפש ממש, זיי האבן געהארגעט מענטשן, מיין שווער איז געזיצן אין תפיסה, שווער איז געגאנגען שלום ווערט זאגן רבי שלום בן רבי חיים געזיצן אין תפיסה פאר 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 מחוץ חילול שבת געגאנגען מוח זיין צוזאמען מיט עמרם בלוי, געזיצן אין תפיסה צוזאמען מיט פנחס סעגעלאוו, און און מ'האט אים מ'האט אים דערהרגעט נאכדעם, שווער געדענק די מעשה, האט אים איך זאג נישט געהאט קיין ציין, ער האט נישט געקענט עסן גארנישט, ער האט נישט געהאט קיין, געבעטן דייסע, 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 מ'זאל א גריז, מ'זאל אים, ער קען נישט שלינגען, ער קען נישט, ער וועט זיך אויסגיין פון הונגער, האט מען אים נישט געלאזט, האט זיך ארויסגעכאפט, געזען פיקוח נפש, האט ער צוריק געקומען, געברענגט דייסע, אבער דער פאליציאנט האט זיך געוואלט נוקם זיין און קומענדיגע וואך ביי מחאה בחילול שבת האט ער אים דערהרגעט. איז דער רציחה איז אנגעגאנגען ביי זיי מיטן גאנצן דאס, חזון איש איז געגאנגען באקן מצות די ערשטע פסח נאך די הקמת המדינה פסח תש"ט, האט דער חזון איש געזאגט די יארן מדינה שטייט שוין באלד א יאר און מען קען נאך באקן מצות גרויסע ניסים, גייען זיי מאכן זיך גרישעט זיין אזוי ווי אין רוסלאנד די קאמוניסטן, האט דער אייבערשטער געהאלפן מ'האט לוחם געווען, איז געווען מחאות איבעראל, מ'האט זיי מודיע געווען אז מ'האלט זיך נישט ביים לאזן, מ'האט זיי מודיע געווען ס'איז נייע צייטן. מ'איז געגאנגען פראטעסטירן אין אמעריקע, מאנהעטן, מיט איבעראל, מיט דארט אין ארץ ישראל אליינס האט מען לוחם געווען. זיי האבן זיך געשעמט און זיי האבן זיך געבראכן, זיי האבן זיך געמוזט צושטעלן כאילו פנים כאילו זיי ווילן נישט, זיי ווילן נישט אויסרייסן, זיי ווילן נישט שמד'ן. ס'איז דורכגעגאנגען זיבעציג אכציג יאר, זיי האבן געווארט און געהאלטן, דאס איז דער שטן, ער געבט נישט אויף, געדולד, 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 היינט זאגן זיי אלע בחורים אריין אין מיליטער, נישט בלייבן קיין חרדישע איד. אז אונז לעבן אין א נידריגע דור, אונז לעבן אין א שווער דור, אונז לעבן אין א דור פון מלא נסיונות, און אז א איד כאפט זיך, ער וויל טון דעם רצון השם, וואס איז חשיבות פאר דעם אייבערשטן, וואס איז חשיבות פאר דעם אייבערשטן, וואס איז חשיבות, האט דער בית אהרן געזאגט, פארוואס זאלסט געבן דעם חשבון, האסט פארגעסן צו בן מלך, דו זאלסט געדענקען אז דו ביסט ביים אייבערשטן א בן יחיד, דו זאלסט געדענקען דער אייבערשטער טראכט פון דיר.